Watashi wa Indonesian desu. Hai, cek. Ya. Kecamatan Pauh, Kelurahan Limau Manih, Koto Lua, Komplek Cimpago Permai, Blok I nomor 13. Domo arigato gozaimasu masta. Hai, my name Ristawardi, the King Marajo Golden Stick. Dari Darek ka Tugu Galam, urang manuai buah padi. Sia ibu-ibu nan ndak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana ilaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha kullum fi kitabim mubin. Sadaqallahul azim. Yang kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Agung Al-Muhsinin, seluruh bapak-bapak yang mengabdikan diri kepada Allah, yang mengurus fisik masjid ini dan memakmurkannya dengan jamaah serta pengajian-pengajian. Semoga semua kegiatan itu dinilai oleh Allah sebagai amal saleh. Secara umum, saya muliakan seluruh duyufur Rahman yang terdiri dari pemuka masyarakat, niniak mamak, dan urang siak, sarato seluruh bundo kanduang, pemuda-pemudi harapan agama, bangsa, dan negara yang hadir malam ini di Masjid Agung Al-Muhsinin. Semoga puasa kita yang kita lakukan tahun ini puasa yang terbaik dari puasa yang sebelumnya. Amin, ya rabbal alamin. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, ayat yang saya bacakan tadi terdapat di dalam Al-Quran surat Hud ayat 6. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa-apa yang melata di muka bumi ini telah dijamin rezekinya oleh Allah. Allah mengetahui di mana makhluk yang diciptakannya itu berada, dan Dia juga mengetahui apa jenis rezeki yang disediakan untuknya. Kullun, seluruhnya, Sudah ditulis oleh Allah di dalam kitab yang nyata sebelum tubuh yang diciptakannya itu ada. Ah, ini ndak bisa dipikirkan oleh profesor ini, Pak. Semua rezeki, jodoh, umur, ketentuan sudah ditulis oleh Allah di dalam kitab Lauhul Mahfuz sabalun apak ado. Itu ndak ada manusia yang berilmu seperti itu. Makanya setiap kita mengangkat tangan, kalau oto mandaki, kito baco Allahu Akbar. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, kalau baitu, ndak paralu rezeki ko dirusuhan. Baiak masih aktif bakarajo maupun lah pansiun. Ya kan? Ndak paralu khawatir mengenai rezeki. Di zaman fitnah ini, Pak, sehingga orang khawatirnya rezeki ini, asal ada rezeki itu banyak, dia ndak perhitungkan dari halal yang haram. Ado urang di Indonesia ko, Pak, korupsi 277 triliun. Nyo tuo dari ambo 5 tahun. Ah, untuak a lai. Ini orang yang mengkhawatirkan rezeki. Iya kan? Ndak ka dapek lai gitu. Mungkin urang ka parang. Kini ko iyo lah mulai Parang Dunia Katigo ko. Israel jo Amerika parang jo Iran. Kamboja jo Thailand. Pakistan jo Afghanistan. Kemudian Indonesia parang jo MBG, koruptor dan ijazah palsu. Ah, tu parang Indonesia. Indak salasai-salasai, lah ampia satahun. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak. Jadi, bamacam-macam model parang. Kito doakan nagari ko aman. Ambo nan maalami urang parang tu, Pak, alun sacanggih kini lai sanjato ko doh. Itu kaum muslimin, iduik awak samo jo iduik bika singgang. Di ateh api, di bawah api. Ah, itu awak perang saudara tu nyo. Pabilo? Tahun 58. Nah, ambo lah kelas 2 tu, sekolah dasar. Ayah ambo urang Masyumi, ah, taruih lari ka rimbo. Iya kan? Dikaja dek urang PKI. Ah, tu, Pak. Jadi, nan mudo-mudo jan didoakan urang parang. Ndak aman awak baibadat, ndak aman awak mancari razaki, indak aman awak lalok, indak aman sagalonyo kalau urang lah parang. Nan kaduo, parang tu SOB. Apa yang terjadi ndak akan pernah diadili. Bini awak diperkosa urang, suami dibunuah urang, itu ndak akan diperhitungkan. Karena negara SOB. Ah, urang nan tak mangarati di nagari awak ko, Pak, sudah nyo makan bulan puaso ko, ndak alhamdulillah nyo baco doh. Nyo basanda di dindiang tu, ah, kok ka parang, parang lah urang lai, awak lah makan. Jadi, kalau ado, Pak, nan manyabuik-nyabuik itu, maso jan diulang nyo lai. Sudah makan tu baco alhamdulillah. Ndak tangguang bahayonyo parang tu doh, Pak. Anak-anak gadih diperkosa tu. Ya kan? Kita doakan negeri kita ini aman. Aman, aman, aman. Kemudian kita tukar dengan amin. Semoga diperkenankan oleh Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Agung, lai sehat sasadonyo? Baik. Mudah-mudahan sehat jasmani, sehat rohani, sampai salasai puaso, bisa menikmati hari rayo. Ah, sudah tu kok ka mati, matilah deh. Dan itu juga tergantung ajal kita masing-masing. Ibu-ibu dan bapak-bapak, benarkah rezeki itu ndak perlu kita khawatirkan? Samaso Bulando, Pak, ado namonyo John Law. Tu urang Bulando, Pak. Nampaklah dinyo dari jalan di Indaruang tu bukik nan sabalah suok awak pi ka Solok tu. Nyo pai ka sinan, nyo insinyur tambang. Nyo resek bukik tu. A katonyo, limestone. Iko batu pakai parakek, kecek. Taruih nyo ka ujuang 10 meter lai, ado lo batu coklat, silica stone, cek. Batu silika, cek. Tu nyo pareso tanah sekitar Indaruang tu, itu tanah merah. Nan tigo bahan tu nyo bao ka Inggris. Ado di Inggris labor semen, di Inggris tu ciek bahan sajo bisa jadi semen. Namonyo Portland. Dipareso di labor di Inggris tu. Kironyo tigo bahan tu, kalau digiliang, dibakar, dia menjadi klinker. Klinker itu digiling, dicampur gip, dia jadi semen. Ah, mangkonyo bueklah pabrik semen baru bajalan tahun 1910. Itu ndak tanggung manfaatnya bagi negara kita. Pabrik tertua se-Asia Tenggara. Ya kan? Akan nyo padakek satampeknyo di Allah. Antahlah bara tamasuak ambo, limo anak ambo sakolah kalimonyo sampai perguruan tinggi, atu jo pitih gaji nan dapek tasabab karyawan Indaruang, itu takdir Allah ka ambo. Bara nan lain urang tu, Pak, sabalun ambo. Ambo masuak tahun 74, pensiun 2008. Nan bakarajo sajak tahun 1901 tu. Iya kan? Ada anak orang bekerja di Semen Padang tu sekarang nan lah jadi rektor UNP. Apaknyo tukang las nyo, Pak. Iya kan? Ado jo urang apaknyo pangkeknyo tinggi, pitih banyak, di sekolahan anak ka Amerika, kironyo jadi agen narkoba. Iya kan? Jadi bapak-bapak, ndak tantu nasib ko dek awak. Kecek awak ka baiak se awak bapitih banyak ko, Pak, alun tahu lai. Jadi, sahinggo kalau ado pitih apak, bapak-bapak, ibu-ibu, jan ragu-ragu mainfakan untuak Masjid Aguang ko. Duo kali sajo jadinyo. Tarawih ciek, subuah ciek, ari Jumaik ciek. Karano rasaki ko diinfakkan, Pak, indak pahalo sajo dapek doh. Iya kan? Diganti dek Allah pitih tu baliak. Mungkin sadonyo kito lah marasokan. Ambo lah 18 tahun pensiun, Pak. Bara pensiun, Ustaz? 2.150.000. Eh, 2.190.000. Batambah 50.000 patang. Tu satahun, sakali satahun batambah. Ha. Iya kan? Alah 18 tahun pensiun. Iya kan? Kutiko ka pensiun, gaji 8 juta. Lah pensiun 2 juta. Iya kan? Paralu awak khawatir? Ndak. Nan rasaki ndak ado sangkuiknyo jo pensiun jo ndak pensiun. Nan bagi rasaki Allah. Kan banyak urang bapikia, kalau pensiun ambo baa ka lai ko, lansuang bagabuang jo PDIP, cek. Penurunan daya ingat dan penghasilan, cek. Ha. Baa caronyo lai? Ha. Ambo etong-etong, Pak, nan pensiun kan 2 juta tu. Pi rasaki diagiah Allah labiah 10 kali itu. Iya kan? Ha. Malah ado urang mampakali-kalian ka ambo pai mangaji ko, Pak. Ko ustaz ko ado agak 100 juta gajinyo sabulan ko. Urang se mampakalian, ndak ambo doh. Ini bapak-bapak. Nyo etong tiok malam, bara awak dapek amplop ko. Iya kan? Ha. Jadi, para jamaah, rasaki ndak paralu kito khawatir. Iya kan? Nan paralu, salamo awak manarimo rasaki, bara nan diinfakkan. Karano, wa ilaihin nusyur. Suatu saat nanti kita semuanya akan kembali kepada Allah. Ndak ado kito nan kekal di dunia ko. Di dalam kubua lamo daripado umua awak di dunia. Picayo ndak? Ha, contohnyo Nabi Muhammad. Umuanyo 63 nyo, Pak. Mudo dari ambo kini ko. Ambo lah masuak 74 ko. Di dalam kubua lah bara baliau? Itulah 1400 tahun labiah. Untuang sajo nyo kekasih Allah. Kok urang korupsi tu, Pak, ndak sempat tobat. Mati. Nyo karate dek malaikat 1400 tahun. Ari alunnyo kiamaik lai. Nyo malakik ari kiamaik tu. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak. Jadi, banyak manusia nan tak yakin ari akhirat ko, Pak. Dima Ustaz tahu? Banyak alasannyo. Banyak contohnyo. Urang Islam ko sandiri, Pak, banyak ambo danga, nyo dimintak bapidato malapeh mayik. Iya kan? Lah sudah minta maaf, iya kan? Ah, sudah tu, katonyo, "Mari kita antarkan jenazah ini ke tempat peristirahatannya yang terakhir." Nyo kecek kubua tampek terakhir, Pak. Iko samo jo Aidit urang ko. Aidit iyo itu, kalau lah mati ndak ado lai, cek. Mako di dunia ko kutiko iduik, a nan bisa dikarajoan, dikarajoan, cek. Kalau mati abih pakaro, cek. Iya kan? Kalau diantarkan mayat ke sorga atau ke neraka, itu yo tempat peristirahatan terakhir. Untuk ke sorga dan ke neraka, setelah kita dibangkit di kubur, ado prosesnyo bakumpua lo, Pak. Dima, tu ko namonyo mahsyar. Akar katanya hasyara. Mahsyar tempat berkumpul manusia setelah dikeluarkan di kubur. Ndak ado nan pakai batiak sutra, ndak ado nan pakai baju sarupo ambo kini ko, batilanjang sadonyo. Ado laki-laki, Pak, nan cangok jo padusi, rancak lah nyo, Pak Ustaz, je. Mancaliak padusi batilanjang awak kalua di kubua tu. Pak, indak tabayangkan dek manusia mancaliak dosonyo, mancaliak kasalahannyo. Ndak kacuah gai nyo jo aurat padusi tu, tu di dunia nan ado tu nyo, Pak. Kalua dari kubua, ya kan? Banyaklah urang lah baitu sajo. Iya kan? Bantuak karo takantuak maambiak karambia tu. Sabab itu, ndak tangkek kapalo ko doso, Pak. Aurat padusi jo nan ka tacaliak tu. Ndak bisa dilihat tu. Iya kan? Para jemaah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang saya muliakan, maka sebelum kita meninggal itu, pertama, jangan lupa tobat. Kalau tiok ari, salain dari istighfar, pagi-pagi subuh atau salat tahajud, baco Sayyidul Istighfar. Abih ko malakik sore, istighfar, istighfar sajolah. Sambia mandanga kaji kini ko, Pak, Pak jan aniang sajo. Iya kan? Baco jo, "Astaghfirullahalazim wa atubu ilaik. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaik." Malakik ambo sudah ceramah ko barakali, Pak, baco tu. Ha. Untuang se di Masjid Aguang ko lai ndak buliah urang marokok. Ah, banyak urang mandanga ceramah bulan puaso ko di musajik nan buliah marokok, Pak. Abih rokok sabungkuih dinyo. Malakik ustaz sudah ngaji. Iya kan? Ha. Abaranyo mubazir tu, Pak. Jadi, Apak, ambo sampaian dari ati ka ati, yo. Kok indak nan bali rokok kan Apak, dak den, Mak. Iya kan? Urang Cino nan mambuek pabrik rokok di Jawa Tengah tu, itu sakaluarga ndak marokok. Ah, kato urang, "Marokok lah, Pak." Bab itu, itu ganti promosi iklan. Katonyo, di Hong Kong kami maadokan penelitian, sagalo sayua nan ditanam, iya kan, itu diagiahan ka babi, kami maliaro babi lo jo, abih dinyo. Tapi kutiko daun tembakau lah diagiah garam je, ndak amuah nyo makannyo. Sadang babi se tahu rokok ko racun, Pak. Ah, urang para jamaah ndak nyo dangan itu tu doh. Apak Manan se lah kecek ambo tu lai. Babi se tahu timbakau ko racun. Awak ba mangko marokok je. Gitu. Iya kan? Ustaz, ndak bisa baranti. Ndak ado indaknyo. Apak parokok, apak puaso, kan bisa baranti kan? Ah, taruihan se itu lai. Lai tadanga dek apak dek ngecek tu? Ah, lai. Jan diulangnyo sudah rayo baliak. Taruih se baranti lai, siang malam. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak, untuk pambali rokok tu rancak ditabuangan lah, Pak. Iya kan? Ambo mauji 2,5 tahunnyo, dapek untuk umrah. Ya kan? Nah. Pai umrah yo dah, den jua barang ko kecek ibu. Jan jua lo lai. Ma tu, ko ado pitih ya. Pitih ya ko. Sajak udah baranti marokok, udah tabuangan. Ah, coba bayangan, nan lah marokok sajak umua 10 tahun, sampai lah umua 60 kini. Alah bara pitih tabaka tu. Iya kan? Nah. Kato Allah dalam Al-Quran, "Al-mubazirina ikhwanus syayatin." Orang mubazir itu saudaranya setan. Nah. Jadi, kaum muslimin, karano rasaki itu alah ditantuan dek Allah, ado rasaki nan ditantuan sabalun awak lahia, ado rasaki ditambah karano basyukur. Basyukur tu nan murahnyo alhamdulillah. Nan di ateh dari itu, pagunokan nikmat Allah tu nan diredai Allah. Itu syukurnyo. Ado jo rasaki dapek ndak terduga karena ketakwaan dan sabar. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja min haitsu la yahtasib." Ado rasaki tu dapek karano ketakwaan. Partamo, dicarikan dek Allah jalan kesulitan tu jadi mudah, dan diberikan rezeki dari pintu yang tidak terduga-duga. Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, ado rasaki namonyo rasaki mutlak. Ambo siang tadi dapek, Pak. Kiro-kiro ko 11 tadi. Ba caronyo, Buya, ditelepon ambo dek di Direktur Bonita. Nah, di Bonita tu, travel memberangkatkan umrah. Ko ado brosurnyo di ambo. Kemudian ambo lah tigo kali nyo bao, Pak. Sebagai penasehat, bukan mutawif. Kalau mutawif nan mudo-mudo. Ya kan? Para jamaah yang terhormat, ibu-ibu dan bapak-bapak, lah tigo kali ambo nyo bao umrah. Ah, tadi datangnyo, "Buya, Buya kan lah lamo jadi penasehat kami. Iko untuak balanjo di Buya," ceh. Bapak-bapak, ambo tarimo se. Kaum muslim, ambo tarimo, ya kan? Ndak tabayang dek ambo tu doh, Pak. Iya kan? Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin tadi lah nyo share dek si Yus, ka Apak nan grup Musajik Agung ko. Bulan April nanti ado barangkat umrah sampai ka Turki. Umrah dulu, sudah tu bajalan-jalan ka Turki. Nah. Itu biayanyo 45 juta. Ah, dipersamai oleh Ustadz Ristawardi. Barangkek bareng. Nan apak mambayia, den ndak. Ini bapak-bapak ibu. Ah, itulah kalabihan jadi ustad, ya. Ustad tu untuang sayuik tapi dapek. Nah, artinyo. Ya kan? Lah lapan kali umrah perai se, Pak, ndak ado mambayia. Baitu juo haji duo kali, ndak lo mambayia tu. Ciek Haji Bidin, ciek Haji Kosasi. Nah. Haji Bidin tu haji biaya dinas, dibiayai dek Semen Padang. Haji Kosasih, jamaah mambiayai. Namonyo haji atas ongkos dikasih. Nah. Ado lo urang sapesawat jo ambo, bara lamonyo Apak manabuang pai haji ko, Pak? Ndak ado doh, Buya, jar. Tu baa? Rumah ambo harus dianjak, harus dialiah, karano pamarintah mambuek jalan. Lah diganti, lah ambo tagak rumah, balabiah jo pitih 2 ONH, jar. Ah, kami mandaftar jo ibu. Mangko haji kami ko namonyo Haji Mahsur, haji penggantian rumah kanai gusur. Macam-macam. Nan ka kito jauahi haji buntuik. Ya. Dek dapek manang buntuik, atau pai naiak haji. "Man jama'a malan min haramin." Siapa yang mengumpulkan harta dari yang haram, kemudian dia beribadah dengan harta itu, atau dimakannya harta itu, masuk ke tubuhnya, "lam yakun fihi ajrun," dia ndak diberi pahala, "wa kana ismuhu alaih," tapi dosa yang menimpanya. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, rasaki nan paralu kito pikiakan, salamo awak iduik, rasaki pasti ado. Nan ka dikana, kito kaluaan sabagian rasaki tu untuak jalan Allah. Iya kan? Nah, Musajik Aguang ko dek banyak, bapak-bapak, pegawainyo sabagian kan digaji dek pemerintah kota. Nah, tapi ado lo biaya-biaya lain. Di Musajik Aguang ko banyak membutuhkan uang. Nah, atau bulan puaso ko untuak mambayia bali minyak guru nan datang mangaji. Ha, iya kan? Ah, jadi apak-apak taruihlah baimpak tiok malam dan tiok subuah. Nah, kecek lo ka pangurus ko, tambah honor ustaz tu yo. Jan sakitu ka sakitu se tiok tahun yo. Ha, itu, Pak. Ko lah 3 tahun sakitu yo honor baru. Ni Bapak, ya kan? Ha, tu. Ado bisiak lo tu. Kan iyo tu, ndak, Pak? Ya kan? Arago lah tambah maha, honor sakitu jo diagiah. Ni bapak-bapak ni. Ya kan? Ambo manyampaian apo nak bisikan nan mudo-mudo sajo. Dek ambo dek lah mubalih gaek. Ya kan? Ha. Ha, kalau nyo tambah di pangurus, ambo kan tabao lo. Ha, itu. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, apa kata Allah mengenai rezeki ini? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkanlah sebahagian rezekimu sebelum kedatangan maut. Iya kan? Tapi kebanyakan manusia, Pak, manganai rasaki ko, nyo lai masak, tapi masak buah manggih. Ya. Ndak banyak manusia nan masak buah durian. Masak buah durian, Pak, nyo agiah tahu lo. Jo baunnyo. Durian ko kan khas baunnyo. Ah, ko lah masak durian mah. Abih ko tangga satampuaknyo jatuah sorang. Tapi kalau manggih, Pak, lah ranum buahnyo tu, lah lunak di dalam, atau kalau ndak dipanjek, ndak dijuluak, ndak ka jatuah tu doh. Itu buahnyo tu ndak lo tampak, indak lo ado wanginyo. Baa mangko ndak tampak buah manggih, tasaok di daunnyo. Kalau ado apak manamukan buah manggih jatuah, apak baliakan, pasti sabalah lah dimakan tupai tu. Jadi buah manggih tu jatuah dek tupai manjatuahkan. Ha. Jadi kito berharap jamaah nan datang ka Musajik Aguang ko, masak buah durian se. Sabab ado lo kami ungguak se lo sajak 1 Ramadan sari, nanti ari ka ari rayo baru kami agiahan. Tahu ndak apak nan model itu lai ka sampai puaso malakik rayo? Labiah-labiah nan paunjua-unjua mangaji ko, ko ndak lamo ko doh lai. Sabanta baru lah maunjua. Ini bapak-bapak. Iya kan? Nah, tu. Jadi, ndak tahu awak doh. Ha. Jadi, sadakah untuak masajik ko, pabilo awak masuak, ikan infak sakali. Atau mangko sabahagian di Masajik Aguang ko antah ado, antah ba. Di pintu ka masuak ado kotak infak. Siko ado? Ado? Ha. Apo mangko nyo latak di pintu ka masuak? Sabab itu kotak infak. Kalau sadakah, Pak, ndak ado awak bapitih, awak bisa jo basadakah. Jo, jo galak. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu samo jo sadakah. Ha. Pi kotak infak nan dilatakan di pintu musajik tu, tu infak, jan galak se ka kotak tu. Masuak ka musajik tu, eh. Ka kotak tu. Ndak baisinyo. Karuak dompet. Jadi, kebanyakan manusia, Bapak dan Ibu, malaikat maut lah tibo, baru nyo nak bainfak. Iya kan? Ado ayatnyo tu, Ustaz, baco surek Munafikun tadi sampai sudah. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, malaikat lah tibo tu mah, ka maambiak angoknyo. Saya mohon diundur kematian saya ini. Kato Allah, ka manga waang? Katonyo, indak ka pai naiak haji doh, indak ka salat doh, indak ka puaso doh. A kato urang nan mintak undur mati tu, fa assaddaqa wa akum minas salihin. Ambo ka mainfakkan, ka mansadakahkan seluruh harato ambo, seluruhnyo, Pak. Didatanglah ado ameh batangan dinyo gak salamari, ha, ka nyo infakan. Iya kan? Triliunan pitihnyo di deposito, ka nyo infakkan. Ribuan hektar sawitnyo di Kuantan Singingi, ka nyo infakkan. Sekarang, karena begitu katanya, maukah Allah mengundur kematiannya? Amuah ndak? Ah, baco lo ayat nan ka bawah. Tu mangko rajin baco Quran, Pak. Apak jan badomino jo sudah tarawih ko. Iya kan? Baco Quran, pasti lamo-lamo tahu jo, Pak. Indak na awak sekolah agamo, asa rajin mambaco, tu mangko ayat partamo turun tu fi'il amar, iqra, iqra, bacalah, bacalah, bacalah. Jan disarah se ka ustad mambaco Quran ko. Iya kan? Setiap kita baca, pasti ilmu kita bertambah. Ha. Apak main domino tu, lai ado mambaco subhanallah. Latak batu tu, subhanallah. Tu nyo uleh lo dek kawan. Alhamdulillah. Sadangkan urang salat, Pak, ajalnyo sampai, ndak ditunggu dek Allah sampai sudah. Itu Ustaz Yahya Waloni. Apo lai apak sadang bakoa jo badomino. Koa alun putuih lai, ya Allah, beko salamatian. Urang bakatubah se nyo matian dek Allah. Ya. Iya kan? Jadi, kesempatan beramal saleh, lebih-lebih di bulan Ramadan. Ramadan itu bulan penuh berkah, sayyidus suhur, nyo kumpuan awak kini. Ambo basobok jo kawan-kawan di kantua pensiun, Pak. Tu, bara urang nan tingga awak samo pensiun lai. Ndak ado kawan batanyo, "Alah bini ang?" cek. Ndak ado doh, Pak. Nan ditanyo urang lah babini tu anak urang tamaik kuliah, wajahnyo mudo. Tu yo ditanyo urang tu. "Alah bini ang?" Iya kan? Kalau lah gaek ko batamu, Pak, bara urang nan tingga lai awak samo pensiun. Nah. Bulan Oktober patang, karyawan Semen Padang nan lah pensiun, 11 urang maningga. Ado nan pensiun tu mujuanyo indak kalua pensiun tu doh lai. Iya kan? Nah. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah. Ya kan? Jadi, karena kematian itu pasti datang, jan ditunggu malaikat maut dulu. Ah, kecek Allah, "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Kalau ajal telah sampai, wahai hambaku yang memohon, iya kan? Maka tidak bisa ditunda lagi. Saya sudah sampaikan di atas, kamu itu berinfak sebelum mati. Sekarang malaikat sudah saya suruh mencabut rohmu, kamu akan berinfak. Ndak bisa lagi, kecek Allah. Nyo jawek pendek dek Allah sudah tu. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Ha. Kalau jo bahaso Indonesia, rancak artinyo tu, Pak. Allah mengetahui a nan ka ang karajoan. Ka urang tadi, kalau dipindahan ka bahaso Salayo, ya kan? Den papanjang umua ang baliak, ndak jadi ang mati, den undur, gak satahun 2 tahun, parangai lamo ang tu babaliak-baliak. Waang ka bainfak kato ang tu otang sadonyo. Nan mambuek waang tu aden. Baa isi ati ang, aden tahu, kecek Allah. Kini mati se lah ang lai, kecek Allah. Itu. Ya kan? Jadi, jan barencana bainfak setelah malaikat maut tibo. Sabalun inyo tibo bainfak. Itu kalau dipertanyakan dan kita diskusikan, mambawo arato mati bisa, bisa, Pak. Apak nan kayo-kayo, bawolah arato mati. Caronyo, infakan sabalun awak mati. Kendalinyo kan di tangan awak tu. Bara na ka elok anak apak, tapi apak pitaruahan ka inyo. Pitih apak kan ado sakian, wak. Nan sapatigo ang infakan yo. Kalau apak mati, nan duo partigo ang bagilah. Ndak kamuah ka inyo tu doh, Pak. Tapi kutiko awak iduik, alun bakisa ka inyo, diinfakkan. Itu nan untuak awak. Bara baju ustad, ustad? Nan baju ambo nan iko kini, Pak. Di rumah ado, ado, tapi alun tahu lai. Pulang mangaji ko, ko mati. Urang umua 74, 73 ko, Pak, lah rawan mati mah. Atu ko jan badomino je, mo. Bu! Oh, Bu! Ado suami ibu nan lah baumua 74? Alah, kok matinyo beko sudah tarawih ko, jan ditangihi jo, padia salah lai. Urang lah patuik mati jo tu. Lah gaek. Baco se doa lai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqats tsaubul abyadu minad danas warfa' darajatahu fi illiyyin. Ditangih ina, Bu, nyo ndak ka iduik baliak tu doh. Labiah-labiah kalau lah pikun urang sagaek ambo ko, Bu, tu manyampik se iduik tu nyo lai. Ya kan? Manyampik se. Ndak ado nan jaleh ciek. Kan? Para jamaah yang terhormat, inyo nan mandahak malam dek batuak panjang se, dahak ko talatak dalam cangkie batangkai nan dari apo tu, ah? Anu mo piriang lamo tu kanso. Tasintaknyo batanyonyo ka anaknyo, "Iko cindua kapatang, Nak?" je. Ah, kan. Nyo makan. Ni, Pak. Ndak bayo pikunnyo. Dahak tu kan iyo bantuak cindua mah. Ni, atu, kalau awak gaek, pikun, ya kan? Tu ndak ado gunonyo lai. Ado urang batanyo, berang ambo ndak? Ustad lah patuik jo mati tu je. Iyo je, Mak. Tapi baa ko alun? Partamo aja alun sampai. Kaduo, Pak, urang banyak mandoaan ambo kini, Pak. Pai ambo mangaji ari ka puaso ko ka Sungai Abu, Kecamatan Iliran Gumanti. Ka sinan tu ndak ado nagari lai tu, Pak. 3,5 jam ka sinan dari Labuak Selasih. Jalan rancak, tapi ketek. Iya kan? Tibo ambo sinan, Pak, labiah 2.500 urang. Nyo dari desa lain ka tibo. Ah, katonyo, "Kami fan Buya, Buya." Oh. Iya kan? "Panjang jo lah umua Buya, sehat jo lah Buya," jo. "Amin," kecek urang banyak tu. Ha. Apak nan datang kini ko ado ndak nan manyumpahi ambo? Ndak ado doh kan? Kalau apak ndak suko jo ambo, pasti apak ndak datang kamari doh. Sia mangaji malam nan ka-13 je. Ristawardi jan pai lo lai paja kalera tu je. Ha, ini, Pak. Ya kan? Ha, iko tandonyo apak-apak suko jo ambo. Ha. Labiah-labiah nan salamo ko alun mancaliak. Di YouTube se mandanga baru. Ha. Kini hadirnyo. Iya kan? Antusias. Ah, jadi dek banyak urang mandoa tu, Pak, ado lo doanyo nan makbul. Kok ado nan ka manyumpah ciek-ciek yo dalam ati lo tu. Ya kan? Ha, tu, Pak. Tu kok ambo alun mati jo. Ha. Kini, bapak-bapak, ambo mohon dek awak banyak, Pak. Lai amuah apak-apak, ibu-ibu mandoakan ambo? Lai. Mandoaan sehat. Iya kan? Bab itu, ado urang Minang nan agak jauah ka maundang, ka Australia lah, ka Brunei lah, ka Malaysia lah, ko ka Japang lah, Pak. Ya. Tahun 2026 ko. Wirid dari jauah lah. Namonyo Zoom. Ha. Tu lah. Kami bausaho, Pak Ustaz, mandatangan apak ka Japang. Ha. Ambo siap-siap lo, Pak, untuak di imigrasi, lah ambo parajai bahaso Japang ko. Saketek se. Awak di paspor kan tahu nyo awak urang ma tu. Iya kan? Nan kaduo bantuak awak, Pak. Awak na, Pak, kan tahu awak nama nan Japang, nama nan Cino, nama nan urang Nieh, kan tahu awak. Abih tu jo urang tu. Akok nyo tanyo, "Di ma apak di Indonesia?" Dijawab jo bahaso Japang, "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Ya. Kecamatan Pauah, Kelurahan Limau Manih, Koto Lua, Komplek Cimpago Permai, Blok I nomor 13 je. Nah. Tu nyo tanyo namo lai. Pasti nyo tanyo jo bahaso Inggris. Nah. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. Nah. "What's your name?" Dijawek jo bahaso Japang tu. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Marajo Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, ya kan? Inyiak tungkek, barajo batungkek ameh. Nan jadi datuak tu kini kamanakan lai, Pak. Kini awak inyiak tungkek marajo. Ha, tu kan lah. Bu, kalau amuah mandoaan ambo, kok jo pansiun ambo, baa ambo ka pai ka Japang tu 2 juta. Tapi kalau urang nan maundang, pastinyo ongkosi ka sinan. Ya kan? Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, sekarang, baa mangko urang nan mintak undur mati tadi, nan nyo mintak ka Allah tu, nyo ka bainfak, ka basadakah. Nah. Kalau pahalo salat, Pak, tadi awak kan salat Isya. Itu hanyo kutiko awak salat tu dapek. Baikolah salat tarawih lo awak, dapek lo pahalonyo ni. Apak pai umrah, kutiko umrah tu, iya kan? Ndak umrah, Pak, ndak ado pahalo umrah tu lai. Puaso bitu jo. Tapi kalau infak, ya kan, itu mengalir ke dalam kubur kita sampai hari kiamat. Coba bayangkan. Atau mangko urang mintak undur kamatian tu, nan nyo mintak tu infak. Karano pahalo infak tu ndak, kasalahannyo barek, ah tu. Salamo ko ndak amuah, lah ka mati ingin. Ah, tu nan salah. Ha. Iya kan? Jadi, jan diungguak-ungguak infak ko, nanti lah ka puaso ka abih se diagiahan, jan. Ha. Awak ndak tahu timing kamatian doh, Pak. Jan lai awak, Nabi se ndak tahu. Nabi payah pagi tu. Payah, Pak. Kato urang lah sakarat dah. Tapi sasudah tu, normal baliau baliak. A kato Abu Bakar ka baliau, "Ya Rasulullah, saya lihat engkau sudah sehat kembali." Ha. Abu Bakar ko dek manggaleh, "Ambo bukak kadai sabanta, ya Rasulullah." "Pailah," kato Nabi. Alun salasai pintu kadai ko tabukak doh, ya kan? Ah, dipanggia urang Abu Bakar, "Nabi lah dahulu." Kalau Nabi tahu, Pak, baliau ka mati, pastinyo tahan Abu Bakar tu. Duduak salah sabanta lai, nyo lah tibo tu. Berarti Nabi ndak tahu timingnyo tu. Raso-raso ka mati ado. Ha. Apak kalau lah ado raso-raso, waspada sajolah. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak ini. Nyo ado kodenyo di Allah tu. Untuangnyo ado kode tu. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ambo ulang batanyo baliak. Awak nan sampai kamari ko pasti ado dari Panyakalan. Iya kan? Ado dari Muaro Paneh. Ndak urang Kota Solok sajo, urang Kabupaten Solok. Kan lai sehat sadonyo. Alhamdulillah. Bisa ndak urang sehat ko mati? Pulang awak tarawih ko beko, maningga paniang sorang. Dibawo dek anaknyo ka rumah sakik. Pasang infus dek dokter jo perawat. Alun 10 minik lai lah baranti aia ko mailia. Jarum infus tu lapeh. "Baa, Dok?" Ha, kecek dokter. Ndak ado lai. Pacah pambuluah darah di kapalo baliau. Saba yo, Diak, ndak ado apa lai. Paginyo umuman dek si Yus. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah setia Masjid Agung. Alamat beliau Jalan Pandan nomor sekian di sampiang Masjid Besar As-Surah. Lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sudah besok pengajian subuh, kito malayat basamo-samo. Ha. Ah, kecek jamaah, sia nan maningga? Sia nan maningga? Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan cameh lah. Itu contoh sajo. Ya kan? Bisa nan sadang mangaji ko mati. Sababnyo lah gaek. Ya kan? Jadi kita ndak tahu. Makanya beramal ini, ya kan? Sekarang ada kesempatan, lakukan. Ya kan? Action. Jangan ditunggu besok. Alun tahu awak bisuak lai ka mairuik udara segar juo. Ndak tahu kita. Ya kan? Nan kito syukuri kini ko, Pak, awak nyo kumpuan dek Allah di tampek nan paliang baiak. Ah, tu. Masjid. Ah, tu mangko apak sanang di dalam ko. Karano apak urang mukmin, al-mu'min fil masjid kassamaki fil ma'i. Orang mukmin di dalam masjid seperti ikan dalam air. Ya kan? Ha. Atau ko sanang apak siko. Sajauah pai apak kamari. Ha. Nan babayo, wal munafik fil masjid kat thairi fil kasfi. Orang munafik dalam masjid samo jo buruang dalam sangka. Ha. Ambo ketek dulu baru, Pak, alun masuak SD lai. Takana di ambo penyanyi namonyo Ahmad Jais. Lagu tu dikembangkan di Indonesia. Nyo urang Malaysia tu. Ah, lagunyo. Wahai kau burung dalam sangkar, sungguh nasibmu malang benar. Iyo ado lagu tu. Nah, jadi buruang dalam sangka indak sanang doh, Pak. Apak kok ka bakawan jo buruang, jan dikuruang, didik buruang tu sarupo Nabi Sulaiman. Didik Nabi Sulaiman dek santiang mandidik buruang tu, Pak. Partamo, rajo nan manyambah matoari tu akhianyo masuak Islam. Ah, sudah tu nyo kanai ati ka Nabi Sulaiman. Jadi, buruang tu manjodohkan Nabi Sulaiman sacaro lahia jo Siti Bulqis. Nah, ini, Pak. Siti Bulqis tu nan malamar Nabi Sulaiman, Pak. Sudah nyo masuak Islam, "Rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman." Ambo lah maniayo diri ambo salamo ko, ya Allah. Ambo masuak Islam ka Sulaiman kini, cek. Iya kan? Ah, lah masuak Islam Ratu Bulqis ko, mangecek buruang tadi ka Nabi Sulaiman. "Ha, kan iyo rancaknyo tu aja." Ha. Anyo lamar lah. A nan kecek Ratu Bulqis ko, jo bahaso Minang se lah yo. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Sulaiman, hatiku dalam hatimu. Oh. Iya kan? Nyo baleh lo dek Nabi Sulaiman pantun ko. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ratu mamikek, maunang indak jo, pandai bana ratu maminang, maminang indak, manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. A, manikah Nabi Sulaiman jo itu, akhianyo urang Sabak satu negara masuk Islam. Ah, itu karena beliau piawai mamaliaro buruang. Ah, Sulaiman nan kini indak. Nyo masuakan ka dalam sangkak. Ah, buruang ko iboh se satiok pagi, satiok malam. Hanyo baitu nyo. Padohal buruang tu manyumpah inyo. Bini den di ateh tangkayu tu aja. Ado nan kuruang dalam sangkak, nan ka mati jo lah, capek je. Kan? Ah, jadi kalau ado apak manguruang-nguruang buruang ko, lapeh lah lai. Ya kan? Ha, supayo jan nyo sumpahi siang malam. Awak kan ndak mangarati bahaso buruang tu doh. Nan kecek awak nyo babunyi-bunyi biaso se, padohal awak nan nyo sumpahi. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, saya doakan jamaah yang datang di Masjid Agung malam ini, yang saya dengar patang dapek infak 3 juta. Mudah-mudahan kini dapek 30 juta. Amin. Ambo doakan, ya Allah, murahlah rasaki jamaah ko, ya Allah. Lancarkan usahonyo, ya Allah. Berkahi rasakinyo, ya Allah. Nyo bagi jo untuak Masjid Agung. Amin, ya rabbal alamin. Insyaallah, kito sambuang kajian ko pagi, kalau ambo ndak mati. Ya kan? Kok mati sadang lalok ko tu, balai. Mudah-mudahan dijagoan dek Allah pagi baliak. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.